Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d lberyuc, lberyuc xfif mliḥ mliḥ, yelha bnin. Lberyuc-agi uma yuqmeɣ une crème pâtissière au chocolat, nettat daɣen bninet mliḥ. L'étape tamezwarut, teḥwiǧem daki sin kisan uyefki tiède. Sin kisan uyefki tiède. Ad as-rnuɣ tijɣelt la levure de bière. Ad as-d-rnuɣ nnefṣ n lkas n sskeṛ. Ad as-d-rnuɣ le zeste de citron. Tzemrem kunwi ad tuqmem zeste d'orange pour l'arôme. Ad as-d-rnuɣ deux verres de farine. Akka kan ad ten-rwiɣ irkel tura s le bras mixeur. Ad zwireɣ d'abord ad ten-rwiɣ s ufewwi. Ad mlilen irkel waki. Mbeɛd ad as-ɛawdeɣ s le bras mixeur, le bras mixeur-nni ad imḥeq yakk le sucre, yakk i wakken ad yefsi mliḥ mliḥ. Voilà. Voilà. Tura mi t-rwiɣ irkel s winnat, s le bras mixeur, ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ azal une demi-heure. Une demi-heure i wakken ad tcuf lexmira-yagi. Voilà. Tura attan tɛedda nnefṣ n ssaɛa. Atan tura icuf. Twalamt amek i icuf. Ad s-d-smireɣ nnefṣ n lkas-agi n zzit. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ lemleḥ yakk tejɣelt n dessert la vanille. Voilà. Ad as-d-rnuɣ daki yiwet n tmellalt complète akked sin les blancs d'œufs. Kkseɣ-d daki sin les jaunes. Yesɛa yuqmeɣ sufella. Voilà. Tura ad t-rwiɣ yakk akka. Amek i icuf. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki lkas n lfarina. Heggaɣ-d daki tlata. Akka. Akka. Ad d-rnuɣ bu tlata. Rniɣ-as-d snat tjuɣlin n lfarina, parce que temxalaf lfarina, tella tin i icerben. U lberyuc ur ken-yessefqay ara mi la yettminṭaḍ akkaki, parce que bac ad wen-d-yas xfif, ilaq ad yili lqaq. Tfehmem? Donc, tura daɣen ad rnuɣ ad tt-ɣummeɣ i wakken ad tt-ǧǧeɣ waḥed 10 minutes ad ters. Parce que la réussite akk n lberyuc iḥemmel ad yers, iḥemmel ad icuf. Ad icuf s leɛqel-is. Voilà. Ad as-d-rnuɣ, ad t-ǧǧeɣ akkaki 10 minutes. Voilà. Ad ǧǧeɣ 10 minutes. Umbeɛd ad uɣaleɣ ɣer-s daɣen i wakken ad tegguɣ. Voilà. Tura ad ddmeɣ Ddmeɣ-d akka ciṭuḥ n wudi. Akka. Iwakken ur ineṭṭeḍ ara ufus-iw. Atan. Akka. Ad s-kkseɣ yakk acuffu-nni, tcuf. Voilà. Tura ad ruḥeɣ ad formiɣ les brioches-agi. Voilà. Voilà. Tura ilaq ad theggim sniwat, ad teddmeḍ le papier cuisson, ad tessum akka di sniwat. Voilà. Ad dehneɣ daɣen afus-iw s winnat, s wudi. Bac ad formiɣ les brioches-agi. Atan formiɣ-tent akk des boules tura, akka. Ad ɣummeɣ tiki, sima ad d-bduɣ deg yiwet-agi. Voilà, ad ddmeɣ la crème. Voilà, ad tt-id-ddmeɣ akkaki. Ad tt-ggeɣ akka. Ad s-d-uqmeɣ ciṭṭaḥ la crème-agi. C'est une crème pâtissière. Akka, ur s-ttuqimet ara aṭas, ma ulac ad d-iffeɣ. Ad txedmem yakk akka, teffeɣ ccɣel n texbizt n ccikula. Voilà. Ad tt-bbiɣ yakk akka. Après, ad tt-id-serseɣ akkaki di sniwa. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ tis snat. Tzemrem ad tent-tuqmem timdewwrin. Tiki xedmeɣ-tent d tixbizin n ccikula umi neqqar zik tixbizin n ccikula. Souvenir n temẓi. Voilà. Ad tent-tbellem yakk akka mliḥ mliḥ. Wa tent-teǧǧem ad cuffent azal n ssaɛa. Parce que le brioche, nniɣ-awen, iḥemmel acuffu. Voilà, des petites tixbizin n ccikula n zik. Atan tura kfiɣ-tent-id yakk, ččureɣ-sent ssniwat. Ad tent-ǧǧeɣ akkaki ssaɛa, sima cuffent. Ad sent-uqmeɣ mbeɛd le jaune d'œuf. Ad tent-rreɣ ad wwent. Ilaq la cuisine ad tili teḥma mliḥ mliḥ. Atan tura cuffent, tɛedda 1 heure. 1 heure, tura ddmeɣ-d yiwet n tejɣelt neɣ snat akkaki uyefki, akked sin ifuraẓ-nni, ad ten-rwiɣ akkaki. Ad ten-rwiɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad ten-uqmeɣ sufella. Voilà. Le four atan yeḥma. Aql-i ceɛleɣ-t. Voilà. Ceɛleɣ-t waḥed 10 minutes aya. Tura amek i tcuffent. Des petits pains au chocolat. Yeswa bnadem yis-sent ayefki n ṣṣbeḥ. Neɣ aṭas i la yessen daɣen tameddit. Ffɣent-iyi-d snat ssniwat akka, ta yakk d tis snat. Voilà. Akka, ad tent-kfuɣ yakk. Anti wwant texbizin-nneɣ n ccikula. Voilà, ad tent-ǧǧeɣ ad ismiḍent. Xfifit mliḥ. Lukan ad tent-tɛerḍem, tuɣalem ad tent-txedmem kul yum. Ad tent-ǧǧeɣ cwiya ad ismiḍent, parce que rɣant. Donc, ma ad tent-id-kkseɣ akkaki, ad d-bḍuɣ zdat-wen yiwet, ad tettwalim. Voilà, aql-i tewwa-d ssniwa tamezwarut. Attah, nniɣ-awen, amzun-it, ffɣent-d bien. Wwant très bien. Muqel akken xfifit. U bninit mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken la vidéo-yaki, partagit-tt i leḥbab-nwen, i les amis, i la famille. Ssarameɣ ad iyi-tɛiwnem i wakken ad tali la chaîne-inu. Ma teɛǧeb-iken daɣen la vidéo, serset-iyi les commentaires, uqmet-iyi j'aime, partagit la chaîne-inu. Ɛiwen ad iyi-tɛiwnem. Tanemmirt-nwen irkul. Tanemmirt i widen i d-ikecmen ɣur-i, ama d iqdimen, ama d ijdiden, les abonnés-yaki. Merci beaucoup. Voilà, ma ttafeɣ kan ad iyi-tɛiwnem kan di la publicité. Akka, yiwen sin, yiwen sin, akka, deg-s lbaraka. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.